Hola a todos y bienvenidos de nuevo a Historias de Terror. Sé que muchos de ustedes utilizan estos episodios para quedarse dormidos, así que, antes de que se dispongan a descansar, me encantaría que dejaran un comentario diciéndome desde dónde nos están escuchando alrededor del mundo. Además, no olviden dar me gusta y suscribirse si están disfrutando los episodios. Historia 1. El día había comenzado como cualquier otro, con la rutina matutina habitual de café y un paseo enérgico por el vecindario. Estaba ansioso por regresar al confort de mi hogar, que se había convertido en un santuario frente al caos del trabajo y la vida diaria. Al acercarme a mi puerta noté algo inusual, una leve y desconcertante corriente de aire. Mi corazón dio un vuelco al ver que la puerta estaba entreabierta. Inmediatamente apresuré el paso, mi mente inundada de pensamientos sobre lo que podría haber dentro. La cerradura, normalmente tan confiable, estaba rota. La barrera que solía ser segura había sido forzada, dejando la puerta oscilando ligeramente sobre sus bisagras. Me congelé por un momento, con la respiración atrapada en mi garganta. La sensación de violación fue inmediata y abrumadora. Saqué mi teléfono y marqué el 911, con las manos temblorosas mientras intentaba mantener la calma. La operadora me aseguró que la ayuda estaba en camino y me aconsejó permanecer afuera hasta que llegara la policía. Mientras esperaba en el porche, mi mente giraba en un torbellino de ansiedad. ¿Quién podría haber hecho esto? ¿Por qué alguien querría entrar en mi casa? Las preguntas eran interminables, pero las respuestas me eludían. La espera pareció eterna, aunque solo fueron unos minutos antes de que las luces intermitentes del coche policial iluminaran la calle. Los oficiales realizaron un registro exhaustivo de la casa, inspeccionando cuidadosamente cada habitación y rincón. Tomaron nota de la cerradura rota y la entrada forzada, además de recolectar huellas dactilares y otras posibles evidencias. A pesar de sus meticulosos esfuerzos, no encontraron a nadie en el interior. No había señales de entrada forzada más allá de la cerradura rota, ni daños evidentes en el interior, ni nadie escondido en la casa. Mientras la policía llevaba a cabo su investigación, comencé a recorrer la casa, tratando de evaluar el alcance de la intrusión. Fue entonces cuando noté los cambios inquietantes. Pequeños objetos personales habían sido movidos o manipulados. Mi corazón se hundió al ver que las fotografías que antes adornaban las paredes estaban torcidas. Algunas incluso faltaban de sus marcos. En el dormitorio, mi caja de joyas había sido saqueada. Las delicadas piezas de joyería, que antes estaban ordenadas cuidadosamente, ahora estaban esparcidas, con algunas desaparecidas por completo. Una ola de náusea me invadió al darme cuenta de que alguien había revisado mis posesiones más personales, explorando los detalles más íntimos de mi vida. Revisé la cocina después, donde noté que el contenido de los cajones y gabinetes estaba desordenado. La cocina, usualmente ordenada, era ahora un desastre, con utensilios y platos fuera de lugar. Incluso mi despensa había sido alterada, con productos fuera de lugar y algunos aparentemente inspeccionados. La sala de estar no estaba mejor. Mis estanterías estaban en desorden, con libros sacados y apilados de manera descuidada. El control remoto de la televisión y otros pequeños electrónicos habían sido movidos de sus lugares habituales. Parecía como si alguien hubiera revisado sistemáticamente cada habitación, haciendo un punto de tocar y examinar todo. Los oficiales se reunieron conmigo para discutir sus hallazgos y tranquilizarme, asegurándome que continuarían con la investigación. Me aconsejaron hacer una lista de los objetos faltantes y revisar las grabaciones de seguridad si tenía un sistema de cámaras. Asentí, pero la sensación de tranquilidad era hueca frente a la violación que acababa de experimentar. Cuando los oficiales se marcharon, me quedé solo con un persistente sentimiento de temor y las secuelas de la intrusión. Catalogué meticulosamente los objetos faltantes y tomé nota del desorden. Cada objeto movido se sentía como una afrenta personal, un recordatorio de que alguien había invadido mi espacio privado y alterado mi vida. El impacto emocional fue profundo. El confort de mi hogar se convirtió en un lugar de ansiedad y miedo. No podía sacudirme la sensación de estar siendo observado, de una presencia invisible que había invadido mi santuario.
La intrusión no solo fue física, sino también psicológica, dejando una persistente sensación de vulnerabilidad. En los días que siguieron intenté restaurar un poco de normalidad. Reparé la cerradura rota e instalé un nuevo sistema de seguridad, con la esperanza de recuperar una sensación de control y seguridad. Era más cauteloso que nunca, cerrando puertas y ventanas con un cuidado obsesivo y evitando cualquier patrón que pudiera convertirme en un blanco. A pesar de estos esfuerzos, la sensación de violación permaneció. Me encontraba revisando constantemente las cerraduras y escrutando cada ruido o disturbio con una ansiedad aumentada. La intrusión había destrozado mi sentido de seguridad y las reparaciones físicas no podían sanar el daño emocional. La policía continuó su investigación, pero sin más evidencias concretas o pistas, el progreso fue lento. Me quedé enfrentando las secuelas, tratando de reconstruir mi sentido de seguridad y reclamar el confort de mi hogar. Cada día era una lucha por encontrar paz entre las sombras persistentes de la intrusión, un recordatorio constante de que mi santuario había sido violado por una presencia desconocida y perturbadora. La experiencia me había cambiado de maneras que no anticipé. La intrusión en mi espacio personal dejó una huella en mi psique, un recordatorio constante de la fragilidad de la seguridad y del impacto de tener los espacios más íntimos vulnerados. Fue una lección dura sobre la vulnerabilidad que enfrentamos en nuestros momentos más privados y una advertencia de que la seguridad nunca es tan absoluta como podríamos esperar. Historia 2. El parque frente a mi apartamento siempre había sido un lugar de consuelo. Solía caminar allí por las tardes, disfrutando de la calma y de la vista de las luces de la ciudad reflejadas en el estanque. Era mi escape del ajetreo de la vida cotidiana, un lugar donde podía despejar mi mente y relajarme. Todo cambió una tarde cuando noté a un hombre sentado en un banco del parque, justo frente a mi apartamento. Al principio no le di mucha importancia. Era un hombre mayor, vestido con un sencillo abrigo gris y un sombrero de ala ancha ligeramente inclinado. Parecía como cualquier otro visitante del parque, perdido en su propio mundo. Con el tiempo me di cuenta de que siempre estaba allí, sentado en ese mismo banco a la misma hora todas las tardes. Se convirtió en parte de mi rutina verlo cada vez que salía de mi apartamento para ir al parque. Lo que hacía inquietante la situación no era solo su constante presencia, sino la manera en que parecía observarme. Era como si su mirada estuviera fija en mí, siguiendo mis movimientos con una precisión que se sentía invasiva. No podía deshacerme de la sensación de que me observaba detenidamente, aunque nunca interactuábamos. Sus ojos, ocultos bajo el ala de su sombrero, parecían seguirme a donde quiera que fuera dentro del parque. Una fría tarde de otoño decidí confrontarlo. Estaba cansado de la creciente sensación de paranoia y decidí que era hora de abordarlo directamente. Me acerqué al banco donde estaba sentado, su mirada aún fija al frente, aparentemente ajeno a mi aproximación. Al estar frente a él, giró lentamente la cabeza para encontrar mi mirada. «Disculpe», comencé, tratando de mantener mi voz firme. «He notado que se sienta aquí todos los días. Siento como si me estuviera observando. ¿Hay alguna razón para eso?» Me miró con una expresión que era a la vez calmada y enigmática. Una leve sonrisa se dibujó en las comisuras de sus labios. «Solo estoy cuidándote», dijo con una voz suave y medida. «A veces las personas necesitan un guardián, incluso si no lo saben». Sus palabras me enviaron un escalofrío por la espalda. La idea de que alguien afirmara estar cuidándome, especialmente cuando se sentía tan intrusivo, era profundamente perturbadora. Quería preguntar más, exigir respuestas, pero la intensidad de su mirada me hizo dudar. Su comportamiento era inquietantemente sereno, como si estuviera completamente cómodo con la incomodidad que provocaba. Decidí no insistir más. Murmuré algo sobre que necesitaba irme y me alejé, sintiendo una mezcla de alivio y ansiedad. Esa noche no pude quitarme la sensación de sus ojos sobre mí, aunque ya no estaba allí. Sentí una necesidad abrumadora de escapar de la situación, de encontrar un lugar donde pudiera sentirme seguro y fuera de su vista.
Al día siguiente comencé a hacer arreglos para mudarme a un nuevo apartamento. No compartí mis razones con nadie, temiendo que mis amigos y familiares pensaran que estaba exagerando. Simplemente les dije que quería un cambio de escenario. El proceso de empacar y organizar fue una distracción, pero el pensamiento de dejar atrás esa presencia inquietante me daba un sentido de urgencia. La mudanza fue agotadora pero emocionante. Encontré un nuevo lugar en otra parte de la ciudad, lejos del parque y del hombre que había invadido mi sentido de seguridad. Esperaba que un nuevo comienzo me ayudara a liberarme de la persistente sensación de ser observado. Las primeras noches en el nuevo apartamento fueron tranquilas. Me acomodé, disfruté del nuevo entorno y comencé a relajarme. Pero a pesar del cambio de ambiente, la sensación de inquietud nunca desapareció del todo. Aún sentía como si alguien me estuviera observando, aunque no había nadie alrededor. La ansiedad que me había atormentado en el antiguo apartamento parecía seguirme como una sombra que se negaba a irse. Intenté racionalizarlo. Quizás era el resultado de la paranoia que se había acumulado durante los meses anteriores. Había estado tan alerta, tan pendiente de la idea de ser observado, que el sentimiento se había convertido en un compañero persistente. Empecé a cuestionarme si el hombre había sido real o solo un producto de mi imaginación, una manifestación de mis miedos. Con el paso de las semanas, la sensación de ser observado comenzó a desvanecerse, pero nunca desapareció por completo. Me encontraba revisando cerraduras y cortinas 2 veces, constantemente atento a cada sonido o movimiento en mi nuevo apartamento. La experiencia me había dejado más cauteloso y menos confiado en el mundo que me rodeaba. Evitaba regresar al antiguo parque y rara vez salía por las tardes, optando por quedarme en casa, donde me sentía seguro. El hombre en el banco se convirtió en un fantasma de mi pasado, un recordatorio de la experiencia inquietante que me había llevado a buscar un nuevo comienzo. A pesar del nuevo apartamento y el cambio de entorno, no podía sacudirme la sensación de que la presencia del hombre había dejado una marca en mí. La idea de que alguien me observara, incluso con la excusa de ser un guardián, había alterado mi percepción de seguridad y confianza. Me di cuenta de que la sensación de ser observado ya no estaba vinculada a un lugar o persona específicos, sino que se había convertido en parte de mi psique. En última instancia, había dejado atrás el parque y al hombre misterioso, pero el residuo emocional de esa experiencia permaneció conmigo. Me había enseñado a ser más consciente de mi entorno y a cuestionar la naturaleza de la seguridad y la privacidad. La inquietante sonrisa del hombre y sus palabras crípticas quedaron como un recordatorio persistente de lo profundamente perturbador que puede ser sentirse observado, incluso por alguien que afirma estar cuidándote. Historia 3. La primera vez que lo escuché, lo desestimé como un truco de la mente. Me había mudado recientemente a una casa encantadora pero antigua en las afueras de la ciudad. El lugar tenía carácter, con pisos de madera que crujían y techos altos que la hacían sentir espaciosa y algo majestuosa. Vivía solo, una decisión que había tomado para disfrutar de algo de soledad y paz después de un periodo particularmente estresante en el trabajo. Esa primera noche, mientras me acomodaba en mi nuevo hogar, me sorprendió lo silencioso que era. El habitual bullicio de la ciudad parecía estar a kilómetros de distancia, y los únicos sonidos eran el ocasional crujido de la casa asentándose. Pero justo cuando estaba a punto de quedarme dormido, escuché un leve sonido rítmico que provenía de algún lugar de la casa. Era tan sutil al principio que pensé que podría ser el sistema de tuberías antiguas o una corriente de aire jugando conmigo. Sin embargo, durante las siguientes noches, el sonido se volvió más distintivo. Comenzó como pasos suaves y amortiguados que parecían resonar a través de las habitaciones vacías. Aparecían de forma esporádica, y cada vez que me levantaba a revisar la casa, no encontraba nada fuera de lo común. Las ventanas y puertas estaban firmemente cerradas, y la casa estaba tan vacía como la había dejado. Con el paso de las semanas, los pasos se volvieron más persistentes. Ya no eran un sonido débil. Ahora se sentían como si alguien estuviera caminando por todas las habitaciones de la casa, yendo y viniendo. El sonido parecía seguir un patrón.
A veces comenzaba en el pasillo, se movía a la cocina y luego a los dormitorios. Comencé a temer las noches, sabiendo que esos sonidos constantes y escalofriantes me mantendrían despierto. Una noche particularmente inquietante, mientras veía televisión en la sala de estar, los pasos comenzaron. Al principio eran suaves, pero pronto se hicieron más fuertes y pronunciados. Podía oírlos acercándose, recorriendo la casa. Pausé la televisión y escuché atentamente, con el pecho apretado por la ansiedad. Los pasos continuaron moviéndose con un ritmo deliberado, casi como si tuvieran un propósito. Decidido a encontrar la fuente del ruido, tomé una linterna y recorrí la casa. Revisé cada habitación, cada armario, cada rincón y grieta, pero no encontré nada fuera de lugar. La casa estaba tan vacía como siempre. Revisé las ventanas y puertas nuevamente, convencido de que debía haber una explicación racional, pero todo estaba seguro, sin señales de intrusión. El sonido continuaba atormentándome. Se convirtió en un ritual nocturno revisar la casa antes de acostarme, e incluso instalé más cerraduras en las puertas, pensando que tal vez me brindarían algo de seguridad. A pesar de mis esfuerzos, los pasos persistían, siempre justo fuera de mi alcance, pero nunca desaparecían del todo. Mis amigos y familiares fueron comprensivos, pero escépticos cuando les hablé de los ruidos. Me sugirieron que tal vez era la casa asentándose, o que mi imaginación me estaba jugando una mala pasada. Quería creer que solo era eso, un producto de mi mente, pero los sonidos eran demasiado constantes, demasiado reales para ignorarlos tan fácilmente. Una noche decidí quedarme despierto y documentar los sonidos. Coloqué una grabadora de voz en el pasillo, donde los pasos parecían ser más prominentes, y esperé. Con el paso de las horas pude escuchar los pasos claramente en la grabación. También captó un leve susurro, aunque era demasiado indistinto para entender palabras específicas. Escuchar la grabación solo aumentó mi sensación de miedo, confirmando que los sonidos no estaban solo en mi cabeza. Desesperado por respuestas, contacté a un grupo local de investigadores paranormales. Vinieron a la casa con su equipo, instalando cámaras y dispositivos de grabación por toda la propiedad. Pasaron una noche documentando los sonidos y llevando a cabo su investigación. Sus hallazgos fueron inconclusos. El equipo solo registró los crujidos y gemidos habituales de una casa antigua. Los investigadores se marcharon sin respuestas definitivas, pero su visita solo profundizó mi inquietud. Los pasos continuaban, y la casa se convirtió en un lugar de constante ansiedad. Comencé a dejar luces encendidas por toda la casa, con la esperanza de que la presencia de luz pudiera ahuyentar lo que fuera que causaba los ruidos. Incluso consideré mudarme, pero la idea de empacar y dejar el lugar me parecía abrumadora. Una noche especialmente tensa, me despertó el sonido de pasos justo afuera de la puerta de mi dormitorio. Mi corazón latía con fuerza mientras permanecía congelado bajo las sábanas, escuchando el ritmo constante. Finalmente reuní el valor para abrir la puerta y mirar al pasillo. La casa estaba vacía, pero los pasos parecían estar allí, resonando a través del corredor. Decidí enfrentar directamente el sonido. Me paré en el pasillo y pregunté, ¿hay alguien ahí? Mi voz resonó en el espacio vacío, pero no hubo respuesta. Los pasos se detuvieron y por un momento la casa quedó en silencio. El silencio era casi más inquietante que los propios pasos. A pesar de mis intentos por racionalizar la situación, la ansiedad continuó apoderándose de mí. La sensación de ser observado, de tener una presencia invisible en la casa, era inescapable. Me volví más cauteloso, evitando las áreas más oscuras de la casa y pasando el menor tiempo posible solo. Una tarde, mientras revisaba viejos registros en el ático, encontré un diario antiguo escondido entre las cajas. Pertenecía al anterior dueño de la casa, y al leerlo, descubrí que también habían experimentado perturbaciones similares. El diario describía escuchar pasos y sentir una constante sensación de inquietud, aunque nunca mencionaba una causa específica. La última entrada terminaba abruptamente con una nota críptica sobre los ecos del pasado. El descubrimiento del diario me ofreció algo de consuelo,
al saber que no estaba solo en mis experiencias. No proporcionó respuestas, pero me conectó con el antiguo ocupante de una manera que me hizo sentir menos aislado. Los pasos se desvanecieron gradualmente, aunque la casa nunca volvió a sentirse completamente tranquila. Vivir allí me enseñó a apreciar los límites entre la realidad y el miedo, y los ecos de esos pasos quedaron como un recordatorio de los misterios que pueden acechar en los viejos y crujientes espacios. La experiencia dejó una marca imborrable, un constante recordatorio de la delgada línea entre lo conocido y lo desconocido. Historia 4. La primera señal de que algo andaba mal llegó cuando noté el silencio. Mi gata Whiskers solía ser la primera en saludarme cuando llegaba a casa. Sus ronroneos y travesuras eran una parte reconfortante de mi rutina diaria. Pero ese día en particular, al cruzar la puerta, la casa se sentía inquietantemente silenciosa. La llamé, pero no hubo respuesta. Busqué por toda la casa, revisando todos sus lugares favoritos, pero Whiskers no estaba por ningún lado. Mi preocupación inicial se convirtió rápidamente en pánico. Revisé cada rincón de la casa, miré debajo de los muebles e incluso abrí los armarios con la esperanza de que estuviera escondida. Luego salí al exterior, llamándola por su nombre y sacudiendo su bolsa de golosinas, pero no había señales de ella. Después de horas de búsqueda infructuosa, comencé a pegar carteles por el vecindario. El cartel incluía una foto de Whiskers con una breve descripción y mi información de contacto. Distribuí copias en negocios locales y hablé con mis vecinos, rogándoles por cualquier información sobre su paradero. Los días se convirtieron en una semana y mi ansiedad crecía con cada día que pasaba. Recibí pistas ocasionales de vecinos y extraños amables, pero ninguna llevó a información concreta. La ausencia de Whiskers pesaba mucho en mí. No podía entender por qué había desaparecido o dónde podría estar. Seguía aferrándome a la esperanza de que alguien la encontrara y la trajera de vuelta a casa. Entonces, una noche, justo cuando estaba empezando a perder la esperanza, escuché un maullido familiar y débil proveniente del exterior. Mi corazón dio un salto mientras corría hacia la puerta. Allí, sentada en el escalón de la entrada, estaba Whiskers, pero al verla sentí una mezcla de alivio y horror. Estaba claramente herida, su pelaje estaba enmarañado y sucio, y caminaba con una cojera evidente. Sus ojos, usualmente brillantes e inquisitivos, estaban ahora opacos y asustados. La tomé cuidadosamente en mis brazos y la llevé adentro, examinando sus heridas con detenimiento. Limpié sus lesiones y le di comida y agua, pero su estado era preocupante. Estaba nerviosa, evitaba el contacto visual y parecía sobresaltarse ante movimientos repentinos, lo que confirmaba mi temor de que había pasado por algo traumático. Mientras examinaba su collar, noté una pequeña nota doblada adjunta a él. Mis manos temblaron al desplegarla. La nota estaba escrita con una letra ordenada pero desconocida y decía: «Ella fue nuestra por un tiempo». El mensaje me produjo un escalofrío. Era críptico y perturbador, sugiriendo que alguien la había tenido intencionadamente lejos de mí. Las implicaciones de la nota eran aterradoras. Significaba que Whiskers había estado en posesión de alguien más, y su condición al regresar sugería un posible maltrato. Mi mente se llenó de preguntas. ¿Quién podría haberla tomado? ¿Por qué la mantuvieron? ¿Y qué le habían hecho durante esa semana? Contacté a las autoridades locales y les mostré la nota junto con las lesiones de Whiskers. Tomaron nota de los detalles, pero parecían inseguros sobre cómo proceder con el caso, debido a la falta de evidencia y la naturaleza críptica de la nota. Me aconsejaron llevar a Whiskers al veterinario para un examen exhaustivo y monitorear su comportamiento en busca de signos de estrés persistente. El examen del veterinario reveló que Whiskers tenía múltiples hematomas y algunos cortes menores. Aunque no pudo determinar la causa exacta de sus heridas, me aseguró que se recuperaría con el tiempo y los cuidados adecuados. El trauma que había sufrido era evidente en su comportamiento, y el veterinario recomendó un ambiente tranquilo y de apoyo para ayudarla a adaptarse. Con el paso de los días noté pequeñas mejoras en el comportamiento de Whiskers. Comenzó a explorar más su entorno,
y poco a poco volvió a ser la gata juguetona de siempre, aunque seguía siendo cautelosa y se asustaba fácilmente. A pesar del progreso, el misterio de su desaparición y la ominosa nota seguían atormentándome. Sentía una profunda sensación de violación al saber que alguien la había tomado y mantenido contra su voluntad. Continué investigando por mi cuenta, contactando refugios de animales y grupos de rescate locales para ver si tenían información sobre mascotas desaparecidas o reportes inusuales. Incluso pregunté en vecindarios cercanos con la esperanza de encontrar alguna pista. Pero con el tiempo, el caso parecía enfriarse y no surgió nueva información. La nota se convirtió en un recordatorio constante de la amenaza desconocida que había invadido nuestras vidas. Intenté seguir adelante y enfocarme en la recuperación de Whiskers, pero la sensación de inquietud nunca desapareció por completo. Instalé medidas de seguridad adicionales en mi casa y me aseguré de que todas las ventanas y puertas estuvieran cerradas con llave. La experiencia me dejó con un mayor sentido de vigilancia y un miedo persistente de que algo pudiera volver a suceder. A pesar del trauma, Whiskers comenzó lentamente a reclamar su lugar en mi vida. Sus travesuras y ronroneos afectuosos regresaron gradualmente, trayendo de vuelta un sentido de normalidad a nuestro hogar. La colmé de amor y atención, decidida a ayudarla a sanar tanto de las heridas físicas como emocionales que había sufrido. Aunque el misterio de su desaparición permaneció sin resolver, la experiencia me enseñó el valor de la vigilancia y la importancia de apreciar a quienes amamos. La nota, que una vez tuvo tanto poder sobre mis pensamientos, se convirtió en un símbolo de resiliencia y un recordatorio de la fortaleza que se encuentra en los lazos que compartimos con nuestras mascotas. El regreso de Whiskers fue un recordatorio agridulce de los peligros desconocidos que acechan en el mundo, pero también reafirmó la fuerza de nuestra conexión y la importancia de nunca perder la esperanza. Mientras se acurrucaba en su lugar favorito del sofá, sentí una profunda gratitud y un renovado compromiso de mantenerla a salvo. El misterio de su desaparición puede que nunca se resuelva por completo, pero el amor y el cuidado que le brindé siempre serían una presencia constante e inquebrantable en su vida. Historia 5. Era una mañana de sábado común cuando, accidentalmente, golpeé el espejo del baño y lo hice caer. Se rompió en 1000 pequeños pedazos, esparciéndose por el piso de baldosas con un ruido estridente de vidrios al quebrarse. Me quedé inmóvil, atónito, mientras los fragmentos brillaban cruelmente como confeti bajo la luz. Ese espejo había estado allí durante años, en el pequeño y mal iluminado baño, y su repentina destrucción me dejó inquieto. Limpiar el desastre fue una tarea tediosa. Recolecté los fragmentos con cuidado, consciente del peligro de cortarme, y los deseché. Una vez que el baño quedó libre de vidrio, me enfoqué en reemplazar el espejo. Era una molestia, pero parecía una solución sencilla. Pedí un nuevo espejo en línea, eligiendo un diseño moderno y elegante que encajaría perfectamente en el espacio. Pasaron unos días y finalmente llegó el nuevo espejo. Me alivió ver al repartidor llevándolo hasta mi puerta. Me entregó el paquete con una sonrisa fugaz antes de desaparecer rápidamente, como si estuviera ansioso por terminar la entrega. Abrí la caja con entusiasmo y encontré el espejo impecable, envuelto en un acolchado protector. Junto al espejo había una nota de la empresa de envíos que decía: «Esperemos que este no se rompa». La nota, con su tono casual pero ominoso, me provocó un escalofrío. Decidí ignorarla, pensando que era una broma extraña o una coincidencia, el tipo de humor oscuro que a veces aparece en situaciones inesperadas. Coloqué el nuevo espejo en la pared, admirando su superficie limpia y reflejante. El baño parecía más luminoso y amplio con este cambio. Durante los primeros días todo parecía normal. Sin embargo, con el tiempo, comencé a sentir algo inquietante cada vez que miraba el espejo. Era como si su superficie reflejante escondiera algo justo fuera de mi vista. Cada vez que veía mi propio reflejo, un escalofrío recorría mi espalda. No podía sacudirme la sensación de que alguien o algo me observaba desde el otro lado. Intenté racionalizar la sensación. Tal vez era solo un efecto psicológico, resultado de haberme alterado por la rotura del espejo anterior.
pero el malestar persistía. Empecé a evitar el baño y cuando entraba, apartaba rápidamente la vista del espejo. La sensación de ser observado se intensificaba cada día. A pesar de mis esfuerzos por limpiar los restos del espejo roto, sabía que probablemente habían quedado pequeños fragmentos de vidrio que no pude recoger. Me preguntaba si esos restos eran los responsables de mi incomodidad o si había algo más relacionado con la nota y el nuevo espejo. Una noche, después de un día particularmente inquietante, decidí investigar más a fondo. Examiné minuciosamente el área donde había estado el espejo anterior. El piso de baldosas estaba limpio, pero noté una pequeña mancha oscura en la esquina de la habitación. No la había visto antes y parecía ser un vestigio del vidrio roto. Usé una linterna para inspeccionarla, pero parecía solo una marca. Determinado a encontrar una explicación lógica, limpié el área a fondo. Utilicé una aspiradora con una boquilla especial para llegar a cada rincón y revisé la pared detrás de donde había estado el espejo, pero estaba sólida y sin alteraciones. Aún así, mi mente seguía volviendo a la nota que había venido con el nuevo espejo. Parecía tan inofensiva y, sin embargo, extrañamente inquietante. No podía dejar de pensar que había algo más detrás de ella. ¿Era una amenaza velada o simplemente una broma? Esa noche tuve sueños vívidos. Soñé con sombras moviéndose detrás del espejo, con ojos observándome desde el vidrio. Me desperté empapado en sudor, con el malestar de los sueños filtrándose en mi vida diaria. Decidí buscar ayuda y compartir mi experiencia con amigos y familiares, pero todos descartaron mis miedos como producto de una imaginación hiperactiva después de un incidente menor. Sintiéndome desesperado, contacté a un investigador paranormal local. Le expliqué la situación, incluyendo la nota, la sensación extraña y mi constante inquietud. Intrigado por las circunstancias inusuales, el investigador aceptó visitar mi casa. Cuando llegó, realizó una exhaustiva inspección del baño y del nuevo espejo. Utilizó herramientas y técnicas para buscar anomalías, incluidas lecturas electromagnéticas y escaneos térmicos. Para mi alivio, no encontró evidencia de nada sobrenatural o inusual. El espejo era simplemente un espejo, sin amenazas ocultas ni fuerzas malévolas. A pesar de los hallazgos del investigador, la sensación de inquietud no desapareció por completo. Seguía sintiendo que alguien me observaba cada vez que miraba el espejo. El investigador sugirió que el impacto psicológico del incidente, combinado con la nota inquietante, podría estar contribuyendo a mi incomodidad persistente. Seguí su consejo e intenté concentrarme en superar la experiencia. Hice un esfuerzo consciente por usar el baño con regularidad y evitar que la presencia del espejo me afectara. También traté de distraerme con actividades que me ayudaran a alejarme de los sentimientos persistentes de inquietud. Con el tiempo, la intensidad del miedo disminuyó, aunque nunca desapareció por completo. El nuevo espejo seguía siendo una fuente de incomodidad, pero aprendí a manejar mi ansiedad y a enfrentar el espejo con más confianza. Guardé la nota y los restos del espejo roto en una caja, como un recordatorio de la experiencia extraña e inquietante. El incidente me enseñó sobre el poder de la sugestión y cómo nuestros miedos pueden moldear nuestras percepciones. Aunque el espejo en sí no era siniestro, la combinación de un pasado roto y un mensaje ominoso creó un ambiente propicio para la ansiedad. Aprendí a enfrentar mis miedos y a reconocer que, a veces, las cosas más inquietantes son las que existen únicamente en nuestra mente.